En el 2013 inicia un gran movimiento con poder, unción y vida. No podrás resistirte, no podrás estar callado. Prepárate, porque es tiempo de hacer ruido. Ven al Campamento Nacional de la Iglesia de Dios en El Salvador. NOISE. Este 28 y 29 de marzo de 2013. Valor $30. Preinscripción $5. Lugar: Instalaciones Nacionales de la Iglesia de Dios. Alabanza y adoración con bandas invitadas, artistas internacionales, diversión, dramas, conferencias y mucho más. No lo olvides, que es tiempo de hacer ruido. Josué dijo al pueblo: gritad, porque Jehová os ha entregado la ciudad. Invita Ministerio de Jóvenes de la Iglesia de Dios en El Salvador.